Orang aja dipegangin, eh. Dipegangin, dipegangin. Ya, ini deh. Eh bang, berhenti, berhenti, berhenti. Lah, ini apa maksudnya ini? Pagi-pagi begini lanang sorong di kampung gua. Jalan ini hati-hati gua mari. Bukan gak tahu nih, makan gua lagi aja. Oh, lagi ada hajat, Bang. Eh bang, rumah gelongan rumah Belanda. Makanya kawat yang bersih. Gua kagak mau tahu nih rombongan datangnya dari mana ke mana. Tapi lewat kampung gua di sini kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat sini kudu permisi, Bang. Lalu kira kampung gua kosong, sekarang aja. Baik, Bang, kalau kita ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah segitu aja. Gue injek. Buset dah, bocah potongan kayak curut pagar, songong banget nih gua datang. Masa udah pakai kaki. Lah terus, apa tujuan kemari? Lah, gua mau nganterin-nganterin, Bang. Nganterin-nganterin. Gua mau nganterin-nganterin. Mau nganterin-nganterin. Eh bang, nggak salah bang, makan gua kenari, jangan ditelan biji-bijinya. Kalau lu dia yang datang kemari, gua pengen tahu apa maksudnya. Oh, jadi abang pengen tahu nih dan apa maksudnya? Iya bang, kalau kemari jadi pengejek. Eh, buset. Apa mau mengutin piring? Udah keren banget, Bang, udah kayak artis Korea, lo kata mau mengutin piring. Lah terus, Eh bang, ada siang, ada malam, Bang, ada bulan, Bang, ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak nantinya nih juragan gua, juragan Usuk gua anterin kemari. Jadi lantaran perawan, juragan gua musuh datang kemari. Masa lantaran nenek-nenek di kampung gua juga ngarep kalau mau mah. Bener kalau begitu ya? Bener bang. Oh, bener kalau begitu. Eh bang, nggak salah bang di lemari, tapi saya yang rusak dong pintunya. Lah nggak salah bang dia datang kemari, tapi saya yang perawan udah dia punya. Udah nih yang punya. Lah udah bang. Mana yang punya? Eh tikus maju lu. Nih bang yang punya. Buset, tampangnya kenyat banget. Eh buset, muka minyak mulu kayak gorengan jengkol. Hei, gua tanya itu orang apa manusia? Lah, lu orang apa manusia? Setan. Eh setan ya ada. Mana yang punya? Lah ini. Coba pilih potongan yang punya. Tuh, ya. Gua yang punya, Bang. Lu yang punya? Iya. Buset, potongan lu kasih gerobok dong. Goblok ya ada. Esa, Esa. Terus bang. Eh bang, cucu kuburan Cina, bang, kuburan Islam saya yang hajiin. Maksudnya? Biar kagak ke perawan ada yang punya, tetap nih juragan saya yang bakal saya naikin ke pelaminan. Oh jadi juragan bersih keras gua jadiin. Tetap bang, buset orang udah ngadak mulu. Dari bedung. Ini beresin bang. Beresin. Beresin. Eh bang, asal lu tahu bang, kalau jalan Kemayoran hati-hati jalan yang licin. Daripada dia nunggu sampai lu pilih mati apa lu batalin? Buset dah, lantaran nganter orang kawin tuh gua bakal mau dimatiin. Batalin aja pulang. Batalin pulang, sembayangan aja kalau ngomong. Jangan. Bisa sholat. Lah itu kata sembahyang. Lah itu gua disuruh pulang, orang udah. Lah itu udah disuruh pulang sih. Yuk, pulang yuk. Yang kawin. Ya, ini mah kagak jadi. Lah daripada kita di belakang. Ya kan tinggal baju orang bahasa lah, masak nasi bang udah jadi bubur. Biar kata dia ada bersih badan abang, ya kami mau bakal mundur. Oh jadi lu mau mundur. Gimana gua mau mundur di belakang banyak omongan biasa gitu. Kalau gitu ya bang. Lalu yang sering aja besan. Emang lu kali ini sering gitir. Eh bang, kalau lu ngomong mundur bang, ikan betutu makin ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini gua palang pintu bang, di sini lu masuk. Sebelum lu beli segala syaratnya. Oh jadi kalau mau masuk sini udah syarat ya bang? Eh bang, dan jongos aja ada syaratnya. Yang mana jongos? Jongos. Buset. Lu ngomongnya ke gua. Habis. Si orang ngomong jongos ke dia, ini ke gua. Salah. Salah. Eh bang, ayo muda mandi sekarang bang, duit 1.000 saya jajanin. Miskin bener. Jangan kali cuma satu syarat, 1.000 syarat nih buat juragan saya bang, mesti datang saya jabanin. Oh lu sanggup. Mampu, Oh lu mampu. sanggup. Eh iya ya. Lah iya gua mau tinggal ngikutin. Lah emang lu datang kemari lagi nggak kangkung. Maksud abang? Bawaan. Buat tangan. Itu maksud gua. Eh bang, kalau soal bebawaan mah nih bang, orang parung koret bang, lebih bang kalau kurang-kurang. Oh kurang nggak begini. Lu cek aja sendiri. Banyak bawaan. Kita nih nganten aku kagak, jalan kagak, ya sanggup itu bawa kita. Kita Yang mana ini gantengnya? Kita coba lu cek. Yang mana? Itu yang pertama kayak Bogor. Oh, saya kata ini dia katanya. Ini roti nyawa kada? Coba lu cek. Nyawa. Adanya kada, lu mau? Wah, ada bang, ada. Lengkap. Lengkap. Ya itu nenek-nenek Beijing ada. Ada. Ada banget nyarinya. Lu harus satu bang, lu harus sebut lagi bang. No, nenek makan tengkok kalau di belakang. Nenek pakai tengkok. Lu mau masuk aja bang. Lu gua mau masuk. Eh, dulu bang. Ini jangan kata orang macan lewat cium tangan sama gua. Buset, tangan lu bau bandeng kali. Eh bang, masang susuk daerah Jampang beli pitanya di tanah bang. Masalah masuk perkara gampang. Tapi gua pengen tahu kejahatan gua. Jadi lu kata jalan gua. Betina apa pendampingan gua. Lu udah pada siap semuanya? Udah siap. Pegangin. Yakin? Lu kan lihat ke gua. Buset. Tadi lu bilang kejantanan. Lah itu mah jurus kanten, ngapa lu keluarin? Lah habisnya apaan lu bilang kejantanan? Asal lu tahu bang yang namanya jawara kalau kejantanan lah buka jurus. Maksud lu buka jurus? Lah iya. Lu talangin. Eh, jurus ditalangin. Mana yang tukang malangin pintu? Lah ini bang, Oh, lu yang tukang malangin pintu. gua orangnya. Eh bang, kalau kecelincing gudangnya tembok, kalau beli melinjo, pakai duit gobang. Lah, maksudnya? Eh bang, lantaran lu kencing kagak cebok, laler hijau pada kondangan. Eh, cowok. Jorok banget lu, jorok. Jorok banget. Padahal udah sosok tadi. Muka lu kayak jamban. Lah keluarin gua pengen tahu. Eh bang, pukulan gua salah-salah tapi banyak jawara yang mati pelan-pelan. Emang apa pelantik kenapa? Kagak pingsan. Eh bang, kalau waktu udah johor ambil Ya. wudhu jangan sampai kotor. Maksudnya? Di kampung lu boleh kesor, di sini lu bikin jontor. Buset main nyomot aja. Gua comot gua mah. Lu keluarin aja bang, pengen lihat. Lu banyak pencolongan bang ya. Ini bocah rasanya belum makan ini, galak bener. Ngopi. Apa? Gua perlu ngopi kali ini. Gua bisa kepanjangan. Kepanjangan. Kalau mbak lu di sini, bukan di sini. Gua kagak tahu gua nafsu banget gua begini buset nyangkut. Lu ngopi sih lu. Udah segitu doang. Udah segitu aja. Jangan banyak-banyak, tadi nontek. Asal lu tahu bang nih, main gua tadi aku bangun tidur. Aku lihat di situ. Buset, gua kayak gitu. Gua sedih. Eh bang, di bawah bonggol, di atas bonggol, dua-duanya, gua tangkap pakai tangan. Maksudnya bang? Eh bang, lu jangan merasa jago. Nih, abang gua lebih bego. Lebih jago maksud gua. Eh bang, masak telur buat sarapan di kuali adikan peda. Maksudnya bang? Tampang timbang pelor gua kagak mempan. Kecuali di goda janda. Ya, buset. Sini, sini neng, coba neng, yang ngomong. Sini, sini. Wah, bang bener kok. Coba mendengar lagi lu ngomong kata tadi kecuali di goda janda. Ikan yang di mana? Lu mau apa aja ngomong lu? Sampai itu lu bawa-bawa. Sembarangan aja lu ngomong lu. Yang mana? Satu lagi, kalau emang lu berani. Ayo. Lah gua punya kartu asa semua. Kasih bang. Eh bang, jalan-jalan ke pinggir awe. Pinggir mah di bawah pungkoli. Maksudnya? Eh lu datang sama kayak jawara. Tapi di rumah ada mau bini bang. Ya, takut sama bini. Siapa bilang gua takut? Lu kan cuma kagak berani doang kali. Warin bang. Warin. Dia gua ajarin di atas gunung. Iya. Ngapain lu di atas gunung? Naik roto. Eh buset. Warin. Kepiting mencapai terang, kereta jalannya lurus. Pasang kuping sama mata lu biar terang. Nih gua jalanin jurus. Jalanin bang. Noan dikit, Noan. Iya, neng, dulu neng. Awas Minggir apa? Pinggiran. Yang perawan mana yang perawan? Yang perawan. Yang foto neng, foto abang neng. Buset, gua panggil lagi aja nih. Gua panggil lagi aja nih. Panggil. Gua takutnya di rumah di sini gua kagak takut. Lu lihat. Hop. Lu ada habis makan tawon apa nggak berjerongos Jawara lu banyakan main colongan, Bang. Terus. Belajar maling kali malam. Lu mau lagi hidup gua tambahin Mas, lu, kalau mau jam kamu masih Jangan dipisahin. Jangan, kopiin boleh. boleh. Buset bocah itu jelek juga ini ya. Udah gini aja bang, bunyi berdua punya bohong, ambil wudhu jalan pakai kotor. Di kampung lu kenapa lu boleh kesohor? Tapi sini bibir lu bikin jontor. Buset, bibir gua mau dibikin jontor bisa kayak pinggiran pasok kalau begini caranya. Eh bang, kalau beduk waktunya lohor bang, lubang hidung gua pancingin. Nah, maksudnya? Daripada bibir gue yang lu bikin jontor, mending lubang hidung yang gua kancingin. Nih, Buset, ntar dulu enak aja. Lama. minggir. Gue injak keguguran lu. Jadi boleh gua. Ngomong aja lu. Udah siap. Ya. Buset, lu mau pacaran? Lalu siap apaan begini? Lalu bilang siap, gua mah kalau lagi di apel di Polda Metro Mini siap ya begini. Ngomong aja lu. Buset deh. Gua belum makan, duluan. Oh nasi udah mateng kok. Nanti gua lagi ngaronin. Beresin bang. Beres. Gua beresin. Juga nih. Lawannya di sini. Bocah empan apa ya? Ah, gua lawan juga. Lawan. Kaget gua. Eh bang, bintang sawan-awan yang bersinar cuma ada satu. Lu punya kawan, lah gua juga punya kawan. Bagaimana kalau kita adu satu persatu? Eh bang, pok ame-ame bang. Lalang kupu-kupu. Lah maksudnya, Yuk kita tepok rame-rame. Ya para jablay mau diadu. Oh, jawara. perek orang dikata. Gua kencang kemana, aku lupa mulu. Beresin mana lu punya jago. Nih Lu bang, turunin. gua keluarin yang kelingan. Nih, saya tahu nih. Mana bang, mana? Dulu dong, lu. Lu jangan jrengket Lu banget. mau lawan dia. Anjing di hidung orang apa nih? Penting bener. Beresin, cari musuhnya. Tong. Bijinya wangi deh, kita sok dulu bareng-bareng. Lu lawan dong. Mana bang, bawanya? Ini. Ini gue panen batu. Kemarin. Eh bang jalan-jalan ke kuil, antar ke pasar Rebo beli sarapan. Kenalin nama gue Bang Acil, jawara kampung sini yang paling tampan. Mana kalau di gampang? Buset, potong lu kata langgar. Emang ke pasar Rebo beli sarapan, pergi ke warung beli es mambo. Emang lu jawara yang paling tampan, tapi sayangnya muka lu kayak pantat kebo. Biar dia rasain, biar dia rasain. Ya pantat kebo. Mana tadi? Buset. Tong, gua bagi dua coba ngopi ya. Buset, gua mana hadang aja. Lu lawan tong. Emang pergi ke warung beli es mambo, ke pinggir kali nyari keong. Eh bang, lu kata tadi muka gue mirip pantat kebo, tapi banyak yang ngantri minta digendong. Ya, dia lagi aja. Lu nggak mau tahu lu babysitter. Kalau begini biar pengen kecil lagi dah. Lawan tong. Eh bang, jalan-jalan ke daerah Sawangan, ada mobil gue pinggirin. Nih, sini gua bisikin. Gua we, Bawe, anak Cikiber. anak kibar, Muka gue muka gua. jember. Bocah balik lagi dikasih. Gua mati, gua mati. Udah salah lawan. Lawan. Keduanya. Udah lawan pukul. Kalau ke sono jangan ke bawah. Ke depan jangan ke bawah. No, lu mau diterkam no. Mau diterkam. Mau bangun. Berantem lu. Emang Lah, ini. temen gua boleh kalah, tapi gua belum tentu menang. Gua bingung nih jawaranya banyak yang pada lengotan ya. Beresin kalau gua potong jiwa lu. Ayo, mana? Bang, mana gua, Bang? Gua orangnya. Oh, jadi lu orangnya? Gua orangnya. Bang, jalan-jalan ke Pedurenan. Hah? Kalau main bola pasti kotor-kotoran. Maksudnya? Lu kena nama gua Bang Salam. Datang kemari pengen gamparin lu punya congoran. Oh, jadi lu gambarin gua punya congoran? Gua pengen gamparin. Tawa kali ya. Bang, golok tumpul di bawah kabus si Nana. Coba nih lu pukul kalau kena. Lah itu kena. Sampai nama Bang Pin tuh gampang ya pukul. Gimana? Oh, ya. Nama lu kecil. Nama gua lagi Sariaman. Sariawan bego. Yang ngomong lah gua. Lu yang ngomong gua salah. Ya udah, Lo nganterin lu apa nganterin lu? Lo nganterin lu apa? Gua diboro-boroin lagi aja. Lah, kalau gua nyari akal bagaimana aja? Bang, jalan-jalan ke perapatan. Iya. Ada angkot gua terbalik-terbalik. Maksud lu? Lu kenalin ini nama gua Bang Farhan. Berarti Bang Golok masih banyak yang gua tangkis-tangkis. Oh. Golok-golokan yang pakai kayu. Gua kata kali udah mantep banget. Bang, ada ganti tarik untung main di atas bangku. Maksudnya? Biar kata palang pintu, palang kereta nih harus gua jadi tahu. Mendingan lu pulang dah, lu pulang, lu pulang. Daripada disembur. Daripada disembur. Pulang aja dong daripada disembur. Bang, ke Bombong beli terigu. Lu jajan bunga melati di jalan. Maksud lu? Lu ngomong jangan belagu, gua hajar lu mati pelan-pelan. Ini jagoan alot juga. Hei, baju lu hitam, baju gua hitam. Nonton dangdut. Buset. Dia takut ya jadinya dia. Bang, dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun ke hati. Maksudnya? Lu ngaku jawar nih, hadapin gua sampai mati. Apa mati? Sampai mati. Bang, si Jambang pakai baju hitam. Iya. Ayo deh kita berantem. Buset, jadi lu ngajakin rantangin gua. Rantangin lawin Buset bodreng, buset terkenong. Baru tampang coworan kayak dia kemarin batu gua pegang lumer. Batu es. Udah lu aja, Pak. Ada bekeco di pinggir Bang. Banyak bacot, Bang. Bacot. Kaki kan banget kaki ya. Berantem aja, Bang Duit. Dari tadi gue yang teriakan, dia yang sawer. Woi, Gue teriak. Lu jangan dikit kalau berantem. Habisin, Tom. Duit. Lu beliin di warung. Ya, mampus. Biar Edo ini mah. Tuh. Sayang. Ayo pegang tuh. Buat beli rongo. Lah jawara sih sama bolong kagak takut sama dia masih lo. Gue teriak. Beresin. Jangan boleh. Beresin. Lu ngapa? Lari. Oh no. Boleh. Wah, iya. Boleh. Bocah ngelitik lu. Berlari tuh. Gimana ini dua? Udah kedua, serang lu. Ya boleh ngomong, boleh sayang duit. Kita buat nonton bioskop bareng-bareng. Kalau jalan di depan saya. Itu gua makanya maksud dong. Tadi nantangin siapa? Lu kan nantangin. Ya lu tanggapin. Lawan lu siapa tadi? Lawannya dia. Lu kan? Ya lu tanggapin. Lu kalau berani honor lu gua potong gigo. Bang, sisain gua kupingnya. Bang, di gua namanya si Jantok. Kalau makan soto jangan campur ketupat. Maksudnya? Lu ngomong depan gua jangan nasi kelatak celetuk, gua potong lu jadi empat. Sembarangan lu. Bang, di pinggir kali makan kerupuk. Nih, lu pilih badan gue empuk. Buset, nantangin dah. Bapak-bapak, ibu-ibu ada pinggiran. Tong, pinggiran tong. Kecuali ibu yang bapak-bapakan. Perawan yang Lu jangan sembarangan lu, ini kayak gini gua berenang dari Banten. ngapain? Dagang ninjo. Pantes mukanya kayak kamu. Beresin. Prasmanan kurang daging nggak? Oh tenang aja, nasi mau goreng. Jawab sih makan dulu pikirannya. Bang, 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 udah bang, udah bang, udah bang. Udah, bangun, bangun, bangun. Injek bronya, injek bronya, injek. Gua kata juga kawan kambing, kagak gua berantem lagi lu. Eh bang, Gua bilang ya mempan lagi. Sekarang gua tanya sekali lagi. Siapa yang merit? Lah siapa? Siapa yang merit? Lah Ahok, ada lah. Lah J yang merit nggak begitu yang paling capek. Iya ya. Lu tolol mau aja diadu. Lah dia aja suruh berantem. Lah kalau begitu dia aja suruh berantem. Eh bilang sekarang lu bisa berantem. Lah jangan sedakep aja. Gua tanya nyindir aja. Gua mah galak. Buru bang. Coba dibantu buru. Bayar pakai duit beneran, apa berantem beneran. Oh, jadi udah dibayar. Lu buktiin. Sekarang gua tanya lanjutin kagak? Lanjutin. Gua lagi. Gua mah ketagihan. Juragan gua lu berantem lagi lu. Lanjutin. Kagak ada sawer ini bukan bakal Tenang aja kajian mah. Sawer gua. Sawer gua. Ayo, lu kayak bidangan dandut. Kita sawer dulu. Lah gua biar bagaimana artis papan patah. Di atas. Salah ngomong gua bego. Kalau patah bersambung. Woi, Bang, sekarang gua mau tanya sama lu. Iya. Masuk dan tujuan lu datang kemari mau ngapain? Gua mau dudukin Gua mau Bang duduk Andre. nganten. Mau dudukin nganten. Lah iya. Dudukin rame-rame. Ayo. Eh, buset. Cuma bangku pelaminan gua udah tebang. Oh, bangku pelaminan lu tebang. Iya. Gua dudukin di hambal. Ambalnya gua gulung. Hambalnya lu gulung, gua duduk di ubin. Ubinnya gua bongkar. Ubinnya lu bongkar, gua duduk di rumah perawan. Ada perawan gak di sini? Nggak ada. Ada perawan kagak? Ada. Nggak ada perawan nggak ada lakinya. Kalau kagak ada gua ngamuk nih. Perawan nggak ada lakinya. Perawan nggak ada Lu ngeselin gua. Lawan tong. Eh bang, sekarang gua tanya mana lawan gua? Nih, gua orangnya. Oh, jadi lu orangnya. Lembek amat. Hah? Nih, Bang, dengerin pantun gua. Hah? Pagi-pagi olahraga pakai sepeda. Hah? Kalau pulang pakai Indomie. Ya. Kenal nih gua Bang Kanda jawara kampung sini. Oh, jadi lu yang namanya Bang Kanda. Ya. Gua kata yang namanya Bang Kanda tinggi, putih, ganteng kali, ternyata kan jelek. Mau apa lu? Kanda, kanda nih, kanda nih. Kanda ayam. Ini kanda nih. Sepeda. Oh, sepeda. Lu lembek banget lawan. Tampang doang serem bang. Lah semalam lu habis gua isi pun pakai nasi sudah full. Lu masih berantem apa beresin? Mau ngomong apa lagi lu, ayo? Ngomong apa lagi? Hajar. Taruh, gua tahu nih. Ini keluar aja mau nyawer. Ayo. Dapat lagi aja kita. Dapat lagi aja nih. Boleh, boleh. Udah jadi, nyawer saya. Saya artis papan atas biar bagaimana juga. Bocah kalau begini awas banget tapi ya. Iya. Papan atas, papan atas gimana sih lu? Coba kalau udah ngopi jangan begitu. Mau ngomong apa lagi? Hajar aja udah. Buset, lu mau mukul aja, gua belum maju. Lu lihat tengah jelek udah. Dan lu berantem aja berdua. Beresin gua, koyok. Oh, jadi lu berdua mau ngeroyok gua? Gua mau ngeroyok lu. Emang kalau anak kecil namanya orang kalau jalan-jalan ke daerah Perigi, biar kata gua mau dikeroyok sejengkal tanah gua bakal lari. Jadi lu nggak mau lari? Gua bagaimana mau lari? Belakang nenek-nenek tolol. Beresin aja nenek. Main nenek-nenek mampus lu. Buset, jangan gua takut. Duit, apa? Duit. Ya elah lu mah, Bang, bikin gua gagal fokus aja ya. Lawan dong. Ya bang, tadi lu bilang apaan? Hah? Apaan? Anak kecil namanya orang. Hah? Eh kencingnya pasti baru diri. Maksudnya? Eh biar kata lu mau dikeroyok. Eh pasti berani gua hadapin sendiri. Oh, jadi lu berani? Gua berani. Eh bang, kalau makan malam pakai sate, kalau orang zaman dulu sarapannya pakai ubi rebus. Maksud lu? Eh bang, lu berdua jangan banyak berkate-kate, lu bergerak, lu diem, gua bikin mampus. Lu siap, mampus. Mau apa lu? Enggak, enggak. Mau balik kuburan lu. Sono aja gitu. Lu lagu lu jelek banget lawan. Disumpahin nenek-nenek. Gua yang berantem dia mau dia aja. Makanya jadi nyanyi. Kasar begitu. Jadi, nenek gua. Lu ngapa? Kawinan lagi jadi nih. Dulu, woi jangan sekelan. Lu sekelan. Gua belum bertapa. Belum bertapa. Sekarang gua tanya mana ini perawannya kagak ada semangat sekali gua. Ada no janda anak satu mau. Dua iya. Lu mau perawan? Cuma Lu mau perawan? Lu mau perawan? Ayo perawan. Yang paling tampan. Tampan ini. Gua boga. Lu milih anak begitu kok. Gua tambahin perawan mulu bang. Ini satu. Beresin. Lu terima. Bocah kayak maling puyuh. Bocah kayak maling puyuh.